Намыс цардӕй зынаргъдӕр, сӕйраг бынаты алыхатт дӕр Фыдыбӕстӕ. Ахӕм хъуыдыимӕ арӕзт ӕрцыд нӕ республикӕйы 1992 азы милицӕйы сӕрмагонд къорд ОМОН. Легендарон ОМОН ирон тырыса систа бӕрзонд ӕмӕ сӕрыстырӕй хӕссынц дзӕвгар азты. Нӕуӕдзӕм азтӕ ӕрмӕст Ирыстонӕн нӕ уыдысты уӕззау, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Советон Цӕдисӕн. Алы ран дӕр уыд змӕст ӕмӕ тугкалд. Ӕлдариуӕг кодтой ӕнӕзакъондзинад ӕмӕ фыдракӕндтӕ. Ирыстон уӕд хӕрз ӕвзонг республикӕ уыд, куыд хицӕн паддзахад, афтӕ йыл дыууӕ азы йеддӕмӕ нӕ цыд. Азтӕ бӕрц, тых ӕгӕрон. Знаг ӕвӕры цӕхгӕрмӕ фарст: уа ӕви ма уа Ирыстон? Уӕд Гӕззаты Вадимы сӕргълӕудӕй ӕртындӕсӕй иумӕ знагӕн лӕвӕрд ӕрцыд ӕргом дзуапп: Ирыстон цард, цӕры ӕмӕ цӕрдзӕн дарддӕр дӕр. Нӕвӕзӕм азтӕ уымон куы сырӕзти, уӕд чысыл поколени куыста, уыдон сагӕйдӕр равдыстой хъайтардзинад. Уымӕн ма сӕ къухы мигӕнӕн дӕр уыйас нӕ уыди. Ма сӕ нымӕц дӕр цъусдӕр уыди. Фӕлӕ сагӕйдӕр равдыстой мӕнӕ вот сагӕйдӕр хъайтардзинад суй, ӕви равдыстой хӕдусы адӕм. Уымӕ гӕсгӕ стӕй сӕ фӕстӕ цы поколени уыди, мӕнӕ мах куы басыдыстӕм, уӕддӕр мах дӕр нӕ каст уыди уыдонмӕ. Уыдон сӕвдыстой, мах дӕр ууыл ахуыр кодтам. Абон бон дӕр мӕн афтӕ. Мах саразӕм нӕ фӕстӕсы молодежи, нӕ фӕстӕсы поколени, уыдон дӕр аразджысты афтӕ. Истоктӕн куы омонӕн адрадан я истоктӕ куы систем кӕсӕ росиди куыд росиди нӕ Газоты Владимир идея уыди. Газоты Владимир идея уыди, хиат фыццаг уму фӕзынди Москвайы первый отряд милиции особого назначения был создан в городе Герое Москве. Ӕмӕ по их примеру и подобию мы тоже решили создать, ну, мы-то что, Вадим Нартембл кодта, аныхас кодтам, базырдтам ӕмӕ в итоге решили, что иуылдӕр уыдысты действующий милиционертӕ. Чидӕриддӕр уыди фыццаг ӕртындӕс лӕгы иуылдӕр уыдысты действующий милиционертӕ. Хамма хъӕуы зӕгъын, что Вадим иунӕгӕй нӕ уыди йӕ идея. Уыдон куы ничи кӕны, фӕлӕ хӕсы хъуыддаг вот в организации этого дела ӕз хицауады кой нӕ кӕнын. Фӕлӕ непосредственно мӕнӕ организатор Вадим Газаев куыд у, афтӕ ма имӕ уыди стыр ныхас сын уыдис, значит, Багаев Владик Маргарезовичимӕ ӕмӕ Цховрепов Лев Герсонычимӕ. Иу же Бага хонынч, иннӕ же хонынч Чалу. Ходон уыдысты одноклассниктӕ, мӕ абоны онг дӕр сты вот люди, которые преданы делу не то что своему Осетии, реальный патриот сты уыш адӕм кӕсытӕ сты сӕгӕдӕр зӕрдӕйӕ садӕмимӕ. И вот такое решение, значит, рахастам ӕмӕ хафтӕ базырдтам ӕмӕ нын ӕртымбыл ӕртындӕс лӕги. Ӕртындӕс лӕги нын ӕртымбыл О, мӕ хӕвч ӕртындӕс лӕгӕй байдыдта хас истори. Ахӕм бӕрндзинад ӕнцон райсӕн нӕ уыд. Райста йӕ, уӕд ӕххӕст кӕнинаг у ӕмӕ нӕ рох кӕны уый ОМОН-ы къордӕй. Ӕдзухдӕр разӕй, ӕдзухдӕр тӕссагдӕр позициты. Знагӕн куы фӕбырсы, уӕд та сӕ царды аргъӕй фӕхъахъхъӕнынц райгуырӕн бӕстӕ. Нӕуӕдзӕмӕй дыууӕ минӕстӕм азтӕм Ирыстонӕн йӕ алкӕцы гыццыл зӕххы гӕппӕл бахъахъхъӕныныл дӕр цыд карз тох. ОМОН уыдысты алхатт дӕр фыццӕгтӕ, сӕ сӕйраг нысӕнттӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ рӕстдзинад. Официальное первое боевое знамя – это у отряда милиции особого назначения, который прошел все необходимые атрибуты, которые положены боевому знамени подразделения. На тех шаймидаги, на тех я всегда считал и считаю, что на тех и дисциплина имеет. Дисциплина идет, естественно, сӕрымагъзӕй. Сӕрымагъз та это считается у нас идеология. Херен на идеология, у тынг простой. Мӕ тынг легко читается на тырысайыл, авид хуявит хайскоту, на тырысайыл фыст ис честь дороже жизни. Ӕмӕ ирон лӕг уӕвгӕйӕ, ирон лӕг уӕвгӕйӕ, йӕ лӕгджинад сӕ нӕ фӕлтау фесафа, фӕлтау алхатт дӕр мӕлӕт ӕвзӕрста. Ӕмӕ мах, естественно, мӕлӕтмӕ нӕ цыдыстӕм, мах мӕлӕт не взӕрстам, мах лӕгдзинад ӕвзӕрстам. Мӕ нӕ лӕгдзинад уыдис ӕвӕццӕгӕн, хъӕуы заложен уыди Газоты Вадимӕй байдаугӕимӕ. Абоны онг чи кусы нӕ уыдонӕн йӕ сӕры ис ахӕм хъуыды, что у хай у йӕ сывӕллон, йӕ схъомыл кодтой йӕ Ирыстонӕй схъомыл кодта ӕмӕ йӕ хӕс у, йӕ хӕс у ӕмӕ йӕ адӕмы хъахъхъӕна, сӕ фарсмӕ лӕууа. Дыууӕ министрӕм азы та Бывает ма джуди зӕронд поколение, куы нӕ джуди, бирӕ чидӕртӕ джуди ма уыдон шурӕ, уыдон ныфсӕй мохтар ныфсджын уыдыстӕм ма иу гыццыл дӕр ахӕмӕй нӕди мох поколение хсӕн дӕсты мӕнӕ куыддӕр фӕстӕ мозилайли куыддӕр фар уымӕн мӕ уыдтам нӕ разӕй ис мӕнӕ шагайдӕр хъайтартӕ сысты хӕдун уымӕн ма рашыдысты уыдон уышы рӕстӕг уыдон фыццахат нӕдис ухӕм рӕстӕг фенӕн ухӕм хабӕрттӕ фенӕн фӕ махӕн фыццахат уыди ма мох дӕр ныфсджын уыдыстӕм уыдон ныфсӕй ихатмӕ журын сту мӕнӕ шагайдӕр нӕ разӕй шыдысты ма махӕн дӕр ӕндӕр гӕнӕн нӕди хъуамӕ сӕ фӕстӕ шыдаиккам ма мӕнӕ нӕ хӕс уыди ай хӕст кодтаиккам. Умумӕ бостан 2008 азы ма Костунай ну фыццагдӕр мӕ фӕндыди уырдӕм босӕммӕджы. Куысты мидӕг иу хӕди лӕппутӕ куыд иу бинонтӕ афтӕ кӕй сордысты, кӕрӕдзи фарсмӕ лӕудысты, уӕд имӕнджы зонгӕтӕ дӕр. Ма иу сӕ куыстон афтӕ сырдтой-иу сӕ куысты хабӕрттӕ ма. Мӕ хъуыдыйы баззади мӕ скъола куыддӕр фӕдӕн, афтӕ бастдӕн фыддӕсазӕй. Ez умума бостан дуами шиппарамаза. Ятче пухатаме рабуди хистарма, же тенг багоде куттун 25 мая ez internat ахуыр кодтон, ма цын выпуск уыди. Ма площадмӕ дӕр се куыстуттӕн площадмӕ ма хирокурттузан гыццыл площадмӕ. Ма урдӕм фӕсӕстӕм, ма мӕл тедети нал фембӕлди. Вита уыди фыццаг заман. Мадам казарменни дам умадам куыстмӕ рашыд. Ма здароштан куыстмӕ ма. Хейвадна райдыдта казарменни май мӕнӕ фӕсис октябрмӕ казарменни. Дуами шиппарамазы. Дуамин шиппарамазы дӕр уӕззау рӕстӕг уыди. Ну, дуамин стӕм мӕ наборджына. Уӕд мӕнӕ шагайдӕр ола алыгъуызон граддӕй мӕ шармайны хстуисте сӕ танкот ала шосыр баскӕрдтой сӕ пехота дӕр мӕ. Уӕд та уыди мӕн афтӕ позиция позициямӕ хӕст куыддӕр. Уӕд ын чундӕр уыди, фӕлӕ уӕддӕр зын уыди, уӕддӕр хиад мах молодой уыдыстӕм, ма уӕддӕр нӕ хистӕртӕ нӕ шуры уыдысты ма йӕ ӕз афтӕ ӕмбарын, дӕ шуры дӕ хистӕр куы ӕмӕ уый куы нӕ тыхса, уӕд ды дӕр нӕ фӕтыхсджынӕ, ницы хуызы. Мӕн афтӕ нӕджы фӕтыхсджынӕ. Ма фидар фӕлӕудысты уӕддӕр, уый ну мах уӕддӕр кӕстӕртӕ дӕр уыдыстӕм. Мужнозӕн сывӕллӕттӕ ма уыдон ныфсӕй ноджы мах дӕр ныфсджын уыдыстӕм ма лӕууыдыстӕм. Алы адӕймагӕн дӕр йӕхи сӕрмагонд цардвӕндаг куыд вӕййы, афтӕ ОМОН-ы фӕзындӕн ис йӕхи сӕрмагонд рӕзты фӕндаг. Уый ӕнгом баст у нӕ паддзахады рӕзтимӕ. Фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ сты нӕ адӕмы ныфс. Горӕт хъайтар Цхинвалӕн та ӕрмӕст йӕ фӕткӕвӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ ма сӕ цардӕй йӕ цард хъахъхъӕнджыты дӕр. Фыццаг установка уыди ахӕм, куыд кусӕм. Вадим Герсанович очень просто обозначил, и это до сих пор не отпадает, уже вопрос не отпадает. Это борьба с внешним врагом и борьба с внутренним врагом. Внешний враг уди военный враг, внутренний враг уди криминал. Ну, на сегодня задачи, конечно, поменялись. Действующего внешнего врага нету, но есть внутренний враг. На сегодня задачи ОМОНа – это, значит, охрана общественного порядка, борьба с терроризмом и оттуда вытекающие. Мама ма ис ныфс ноджыдӕр. Мӕнӕ махӕн ныууагътой нӕ хистӕртӕ Гӕззаты Вадимӕй райдайгӕ, уымӕн чи сарӕзта, уымӕн йӕ ныхас уыди афтӕ. Мӕнӕ, дам, дыргуисӕй, дам, чызгмӕ лӕппу куы рашуйӕттӕм хъуамӕ ма симӕ чуймӕ, дам, цӕмӕн дзурмӕ дӕр ма чи фӕкӕса. Абоны бон мах дӕр стӕм уышы хъуыдыйы, нӕ кӕстӕртӕн дӕр хъуамӕ сӕ сӕр афтӕ нывӕрӕм мӕ уый уышы хъуыдыйыл. Мӕнӕ любой молодой дӕр мӕн афтӕ сӕрд афтӕ у, ивы куыддӕр кӕны. Любой мӕнӕ абоны чи сами молодой дӕр кусӕг чи сомбон икуа хистӕр, уӕддӕр хъуамӕ уышы хъуыдыйы сты. Хъуамӕ мӕнӕ нын нӕ хистӕртӕ сы ныууагътой Гӕззаты Вадим Сиукъаты Тимурмӕ уыдон фӕстӕ чи уыди, уыдон шы хъуыды ныууагътой, мах дӕр хъуамӕ уышы хъуыдыйыл кусӕм. Мӕ кусджыстӕм, шалынмӕ джымахыстӕм, стӕй нӕ фӕстӕ шы молодой поколение кӕм дӕттӕм, мах уыдон дӕр хъуамӕ уый уышы хъуыдыйы сты. Мӕн ӕрмӕстдӕр сабырдзинадмӕ порядок у нӕ хӕс. Нӕ хистӕртӕ нын афтӕ ныууагътой, мӕ мах дӕр хъуамӕ афтӕ нӕ кӕстӕртӕм адӕттӕм. Умун кусурасти ачма фыд кусто, ма джоджоджо кусто, ма скороштурдан ачужи мифсмардар кусто, ма растак кеймар быстун сых мин балта. Удун дар сафылдар умуна кустуй ма нефса вартун. Ма уши растак коршоди вад зардяна вохсуди ош подразделение. Ма федимен хажорон шерто кодуди кудрасти умун куцрасти я хададжи кукустоват кейма кусто жозан лапутажоди ма Жиртытӕм гӕсгӕ джуди достойный лӕппутӕ. Мын офта къӕботыр лӕппутӕ никуы нӕ торстысты, фхӕрын кӕй хъуыди, уыдоны бафхӕрдтой, ӕмбарын кӕй хъуыди, уыдоны бамбӕрстой. Мӕ офта зӕрдиайсто ма уже ностроиваться кодтон ма мӕ фыд дӕр уышы ностроимӕ цагъта бошунадам тахи джабах достойнов дис. Мӕ фыд мын куыд дзырдта, уый стӕй мӕхӕдӕг федтон, куы бостӕн куы цымӕт. Лӕг бамбӕрстон мӕхиуыл мӕнӕ лӕппутӕ кӕрӕдзи мбарынц, кӕрӕдзи фарсмӕ балӕуджысты, уышы ӕмбаргӕдзинадимӕ абон смена кӕимӕ хӕссыс, уый дын сом Хуыцау бахизӕд, фӕлӕ дын дӕ сӕрд дӕр фервӕзын кӕнин кӕмфӕнды дӕр. Ирыстонӕн йӕ ногдӕр историйы лӕмбынӕг иртасын куы цӕуа, уӕд дзы сӕрмагонд хай уыдзӕн ОМОНӕн, куыд нӕ паддзахад ӕддагон знӕгтӕй бахъахъхъӕныны сӕйрагдӕр тых, афтӕ. Нӕ паддзахадӕн йӕ иууыл зындӕр рӕстӕджы алы хатт дӕр уыдысты йе нцой ӕмӕ тыхдӕттӕг, сӕрбахъуыды сахат, ӕдзухдӕр хъӕугӕ бынаты. Цалынмӕ Дубовкӕмӕ нӕ уӕдмӕ уыдыстӕм ГОВД-йы. ГОВД-йы сырӕзти дыууӕ группӕйы. Дыууӕ группа уыди, дыууӕ экипажы нӕм уыдис. Кӕсытӕ уыдысты вооруженные табельным оружием ГОВД-йы табельный мигӕнӕнӕй. Мӕ, значит, они выезжали на все вызова. Мӕ вызовтӕ та уыди адӕм уыдысты, нӕ адӕм сагӕйонгӕджы уыдысты, тынг ӕвзӕр рӕстӕг уыди, потому что власть нал уыди. Милиция нал уыди. Уыди случайтӕ, уыди мӕ иу хӕдзармӕ цыдысты суткӕйы мидӕг ӕхсӕз хатты грабить кӕнынмӕ. Мӕ моджы мах уыдыстӕм хафтӕ хӕудон уыдысты, мӕцӕллӕг хъуыды дӕр нӕ кӕн, хафтӕ иу джер бацыди, иннӕ ацыди, иу джер бацыди, иннӕ ацыди. Хафтӕ хсӕвыдтӕ ӕмӕ рахызтӕ комендантский часы уӕддӕр нӕ тарстысты, хафтӕ точкӕ чи телевизор ласы, чи голлаг ласы, чи ковер ласы, хафтӕ уынгӕджы, уынгӕджы уыдысты, мах дӕр ма адӕм дӕр. Абоны бон дӕр уымон куыннӕ уаид, уӕд нӕм куыдӕй афтӕ мӕ порядок нӕм афтӕ нӕ уаид, мӕнӕ нӕм абон куыд у, афтӕ. Уымӕн ма ист хъыгагӕн не хсӕн ахӕм адӕм кӕстӕ гыццыл сӕмӕйдӕр куыннӕ тыхсой мӕ тӕрсой, уӕд сӕхи дарын нӕ зонынц. Мӕнӕ фенын байдӕм. Ерын сӕ бон бирӕ алкӕсы куыстӕн дӕр, алкӕсы дӕр, фӕлӕ любой визовмӕ дӕр уымон куы басӕмбайд, адӕ уже феныс, что визов кӕмӕ уыди, уыдон уже сӕхиндӕр гъуызун дарын райдач. Мӕнӕ шума россегума рырвунги ахӕмӕйцӕн вӕн байда. Ӕмӕ ха уымон стыр ныфс Ирыстонӕн мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ. Нӕуӕдзӕм азтыл дзырд куы фӕцӕуы, уӕд хӕстон цаутӕ иртасыдӕм сывзӕры фарст. Ирыстонӕн йӕ хуссар хай куыд бабӕхста Гуырдзыстоны ӕгъатыр архайдӕн? Цӕмӕннӕ ӕрхауд Цхинвал? Ацы фарстӕн йӕ дзуапп у ӕргом. Йӕ хъахъхъӕнджытӕ уыдысты ОМОН ӕмӕ уыдон хуызӕн хъӕбатыр лӕппутӕ. Удгас цӕвиттон хӕстон лӕджы ном ӕмӕ кадӕвдисӕг. Куы хъуыди, уӕд-иу ОМОН-ы лӕппутӕ балӕудысты Ирыстоны хъахъхъӕнын. Мӕ-иу Хуыцау бахизӕд ахӕм иттӕй, фӕлӕ сӕ сӕрд куы хъуыди раттын, ӕд-иу радтой. Никуы нӕ фӕтарстысты, хъӕбатырӕй равдыстой сӕхи. Ӕндӕр ахӕм лӕппутӕ кусы, иуылдӕр иуӕйдӕр нӕ зӕгъджамаджы мӕ зӕрдӕ хсайы, алчидӕр йӕ сӕр раччи никуы бахъӕуы Ирыстоны тыххӕн уӕд. Зын рӕстӕг уыди, о, нӕ суры зиӕнттӕ дӕр ссыди, мӕнӕ сагӕй дӕр кӕимӕ хъомыл кодтам, ахӕмтӕ иу сахъхъӕнтӕ уыдыстӕм ма. Тбиты ӕвсӕ мӕнӕ памятник кӕми ӕвсӕ бынаты бахаудтам ма нӕ суры фӕхъуыдысты, о, Къӕбысталан, Санахъоталан, Быценты Гайоз, Мӕлдзыгаты Сослан, Плиты Тамаз мӕнӕ ахӕм телевидени вӕлли ахӕм фӕзиани. Мӕ Дзахойы Валери та Убиаты фӕзиани. Мӕ сагӕй дӕр мӕнӕ хъайтарты мардӕй амардысты, мӕ мӕн афтӕ алкӕс ирон адӕймагӕй дӕр курӕг дӕн, цӕмӕй просто ахӕм адӕм сӕ номы куы рох кӕнӕм. Шы молодежь рӕзы шы поколение шы сывӕллӕттӕн хъомыл кӕны, уыдонӕй уыдон мӕнӕ сагӕй дӕр хъайтар лӕппутӕ уыдысты, мӕнӕ сӕ сӕрды Ирыстоны тыххӕй радтой. Вӕччен сагӕй амонджын лӕг дӕн, потому что ӕз куыстон ахӕм адӕмимӕ, кӕцытӕ реально сты лучшие из лучших. Кӕцытӕ цыдысты, нӕ хъуыды кодтой, амӕлдзӕн, нӕ амӕлдзӕн, фӕлӕ мӕнӕ хъӕуы саразын. Мӕ нӕ рӕстӕджы абон дӕр хафтӕ у. Мӕлӕт сӕнӕфӕлтау дӕ приказ ма сӕххӕст кӕнай. Уый иннӕ уый вӕччӕгӕн любой лӕг дӕр куы сӕрын байда, уӕд цыдӕр хъуамӕ сараза йӕ сӕрды. Ну, хафтӕ у, йӕ лӕгӕн йӕ назначение, нӕлгоймагӕн йӕ назначение афтӕ мӕ. Я думаю, что мах я сарӕзтам Гӕззаты Вадим йӕ идеятӕ, йӕ хъуыдытӕ, йӕ действиятӕ. Хафта расшедись, я не побоюсь сказать, что бирӕ хатты вот были такие критические моменты, шага критические моменты, когда республика была на грани уничтожения. Причем уничтожение как извне, так и изнутри. Води, ахам ситуация. Отряд милиции особого назначения имени Вадима Газаева в решении этих вопросов, критических вопросов, сыграл очень большую роль, если не решающую роль. И слава богу, она сегодня живет, действует и здравствует. Оштеккенем, тынг бирӕ молодежь рбашеди. Мӕн афтӕ чыгӕнис гӕнӕн зӕгъы, мӕнӕ 40% улдӕрсты молодойтӕ. Ушы молодойтимӕ шаломмӕ кусын нӕ райдайын байдайын, чӕдмӕ дӕр уже семӕ ныхас сӕм байда. Уже мӕнӕ башедис, фӕндиа кусын ма цӕ ӕртымбыл кӕнын байдаем, ӕрбакӕнӕм ма цӕ ныхас кӕнын байдаем, семӕ сӕмӕджы сӕвӕз, сӕй тыххӕйджы сӕвӕз. Стӕй цӕнвӕйын байдай нормативтӕ. Нормативтӕ дӕр хъуамӕ афтӕ нӕ сты, ма сыздават кӕн, афтӕ ма райс. Хъуамӕ ӕцӕг сыздават кӕна. Стӕй мидӕмӕ куы рбасӕм байдан, уже кусын куы райдан, чӕдӕр та ма исӕн стажировка. Дӕр иу мӕй иу хатт, дыууӕ мӕй иу хатт афтӕ цӕртымбыл кӕнын байдаем, мӕ семӕ ныхас кӕнын байдаем, мӕнӕ сӕгӕйдӕр ирон ӕгъдау суимӕ мӕн афтӕ дӕхи куыд дарай уынгы. Кӕд дӕ нӕ бонмӕ сыдӕр бартӕ дӕ уже дӕ бартӕ фӕцъусдӕр сты. Уымӕн ма ды уже форма скодтай, ды уже сотрудниктӕ. Ма гражданский адӕймагӕн сыбартӕй мӕ уый куыд дарай ӕхи мӕнӕ баназамӕ, рулыл сбадамӕ, мӕнӕ уӕлдай митӕ кӕн, махӕн уышы бартӕ нал и. Все, мах стӕм уже ӕндӕргъуызон, мах стӕм формӕ, мах стӕм пъагӕтты, ма хъуамӕ мах адӕмӕн ӕвдисӕм пример. Чидӕриддӕр стыр бони, чидӕриддӕр праздники, чидӕриддӕр афтӕ день памяти тӕй уым обязательно алы хатт дӕр хуындыстӕм, алы хатт дӕр сӕм. Мӕ ма хъуыддаг уый мидӕг ис, нӕ хонын дӕр нӕ хъӕуы. Потому что мах куыд росыдыстӕм, афтӕ уӕддӕр нӕ хӕдзарӕй баззад. Уӕддӕр, уӕддӕр сӕм, уӕддӕр кӕсӕм. Потому что хистӕр поколение чи у, они чувствуют ответственность за тех, кого оставили за себя. Мӕ цӕм шаугӕ куыннӕ кӕной, мӕ куыннӕ пересекаться кӕной семӕ, уӕд бирӕ чидӕртӕ рох кӕны. Лӕджы зӕрдӕ тынг сӕмӕй рухс кӕны, мӕ тынг приятный сиу. Учебный процесс не прекращается. Сами это 95-98% успеха выполнения любой задачи это подготовка личного состава. То есть додам такое. В этом потеря тогда минимальный тест, гарантированное выполнение боевой задачи, которая тебе поставлена. Абоны командование сӕ бирӕ иу минут дӕр нӕ уадзынц сӕ ахуыры хъуыддаг. Это сохранение жизни бойцов ОМОНа, наших людей, наших братьев и сохранение чьих-то жизней. Хшол натыхсын, маджы мызды тыхӕн шан, офта мазарда маджы шан, куыстмӕ шан довольня, офта мӕ никодис, ну ма ройсум сыстотта, офта искуы зӕгъын, куыстмӕ мӕ нӕ фӕнды. Ма мӕ фӕнды, цӕмӕй мӕ лӕппу, кӕд мын лӕппу уа, мӕ куы райрӕза, уӕд бацӕуон мӕ кусынмӕ, мӕ сӕрбӕрзондӕй рожубош кӕнон ӕмӕ макӕмӕ фӕхудинаг кӕнон. Азтӕ цӕуынц, фӕлтӕр фӕлтӕры ивы, фӕлӕ нӕ ивы ӕрмӕстдӕр иу хъуыддаг – сӕ удварн. Омыны къорд Гӕззаты Вадимы сӕргълӕудӕй нӕуӕдзӕм азты сӕхимӕ цы хӕс райстой, уый абон дарддӕр кӕнынц сӕ къорды ног фӕлтӕр. Равзӕрстой царды иууыл тӕссагдӕр, фӕлӕ намысы фӕндаг, хӕстон фӕндаг, ӕмӕ йыл сӕрбӕрзондӕй цӕуынц. Уӕлахиз уӕд Иры хъайтартӕ! Уӕлахиз уӕд Ирыстон! Мы были вместе и в бою, и в огне, Служили мы с честью нашей гордой земле, Отдавали мы жизни, умирали в бою, Но мы с доблестью вместе победили войну. Отдавали мы жизни, умирали в бою, Но мы с доблестью вместе победили войну. Так поднимем бокал ОМОН, пусть гордится из нас, каждый служащий в нем. Вспомним верных друзей, кто отдал свою жизнь, не жалея ни сил, умирая за честь. Помним тех, кто создал этот гордый ОМОН. Помним их имена, не забудем вовек. Зажигая свечу, Богу молимся мы за живых и за тех, кто остался в земле. Зажигая свечу, Богу молимся мы за живых и за тех, кто остался в земле. Так поднимем бокал за великий ОМОН, пусть гордится из нас каждый служащий в нем. Вспомним верных друзей, кто отдал свою жизнь, не жалея ни сил, умирая за честь. Я желаю всем вам в ваших семьях любви. И желаю еще, чтобы с честью служить, вам награды вручать не за смерть, а за жизнь, и отчизне служить, и любить наш Цхинвал. Вам награды вручать не за смерть, а за жизнь, и отчизне служить, и любить наш Цхинвал. Так поднимем бокал за великий ОМОН, пусть гордится из нас каждый служащий в нем. Вспомним верных друзей, кто отдал свою жизнь, не жалея ни сил, умирая за честь. Так поднимем бокал за великий ОМОН, пусть гордится из нас каждый служащий в нем. Вспомним верных друзей, кто отдал свою жизнь, не жалея ни сил, умирая за честь. Не жалея ни сил, умирая за честь. Не жалея ни сил, умирая за честь.